Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр. Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэри уочараттаах таһаарыытын саҕалыыбыт. Студияҕа үлэлиэхтэрэ Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Студиябыт бүгүҥҥү ыалдьыта Вильям Федорович Яковлев, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Үс Хатыҥ архитектурнай этнографическай комплекс директора. Үтүө күннэн, Вильям Федорович. Эн саха дьоно национальнай бырааһынньыкпыт, ыһыахпыт, төрүт үгэстэри, сиэри-туому тутуһан барарыгар бэйэҥ сүдү кылааккын киллэрбит даҕаны, киллэрэ да сылдьар киһигин. Дьэ, ону таһынан бу кэлин атын дойдуларга ыһыахтары саха дьоно араас дойдулартан мустан ыыталлара үгэскэ кубулуйан эрэр. Манна эн эмиэ ылсыһан үлэлии сылдьаҕын. Дьэ, бу үлэҥ туһунан кылгастык сырдата түһүөҥ дуо? Үтүө күннээх күндүстээччилэрим. Отон билигин сайдыы улахан, киһи барыта аан дойдуга хайа баҕарар муннукка тиийэр. Онон биһиги информация да өттүнэн, туох да өттүнэн улаханнык хайдан байан олорор бириэмэбит буолар. Ол быһыытынан буолар биһиги эмиэ бу ыһыахпыт, духуобунаспыт, ытык сирдэрбит эмиэ бу бэйэбит эрэ испитигэр буолбакка аан дойдуга таһааран, аан дойдуга билсиһиннэрэр сыаллаах-соруктаах инник холбоһуктарынан эллээлини холбоһуктарыйан үлэлээппит онус сыла буолла. Ото биһиэнэ саамай сүнньэ биһиги айылҕаны харыстааһын, ытык сиргэ сүгүрүйээһин, ытык сирдэргэ ытыгылааһын ити хаамай өрө тутар темабыт буолар, проблемабыт. Ол онно буоллаҕына холобур бу аан дойдуга сылдьаммыт, аан бастакы сырыыбыт буоллаҕына бу Францияҕа сылдьаммыт. Онно буоллаҕына бу ЮНЕСКОҕа кинилэр биллиннэр диэммит бу ыһыахпыт хайдаҕын, ол Париж таһыгар куоракка тиийэммит дьэ кинилэр хамыыһыйалары көрдөрбүппүт. Ол онно көрдөрүүбүтүгэр буоллаҕына бу ыһыахпыт саамай сүнньэ буоллаҕына күҥҥэ сүгүрүйүү, аан дойду дьоно барыта күн анныгар олоробут диэн уонна айылҕаҕа сүгүрүйүү. Бу биһиги айылҕаны харыстааһын, айылҕаҕа сүгүрүйээһин, бу бииргэ буолааһын, алтыһааһын өйдөбүлүгэр онно тирэҕэлэммит оҥорбуппут. Ол курдук буоллаҕына биһиги ыһыахпытын ити суол курдук буолбакка, олох дьиҥнээхтик оҥорорго тутуруктаахпыт. Ол биллэн турар, бу улахан туохтан таххар, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, бу битииһиттэрбитин, онно кыттыһар аспытын, үөлбүтүн, аппытын, киэргэлбитин бүтүннүүтүн илдьэн көрдөрүөхтээхпит. Ол хайдах баарынан, хайдах тугунан ол былыргылыы көрдөрөр хорукпутунан буоллаҕына, дьэ ол Төрдүттэн тахса киһини дьэ ол онно илдьэммит онно көрдөрөбүт. Отон общественнай тэрилтэ буолар быһыытынан биһиги ким даҕаны үбүлээбэт, ким да хайаабат, онно ол бэйэлэрин дьэ баҕа өттүнэн сылдьар көрдөһөммүт, баҕа өттүнэн сылдьаннар кинилэр бэйэлэрин хаччыларынан бэйэлэрин туохтарынан ити оҕолору илдьэн, ити алгысчыттары илдьэн, ити таҥас-сап буола көрдөрөн итиннэ үлэ барар. Онно буоллаҕына ол аппыт чаппараактарбытын, аппыт тугун онтох буламмыт эрдэттэн бараммыт биһиги баран ону бастаан кэпсэтэбит, сири ылабыт, онно бу иһиргэ тураруллуохтаах диэн кэпсэтии барар. Ото уонна биллэн турар уустар бараннар дьэ түһүлгэни оҥороллор. Бу түһүлгэ оҥоруута буоллаҕына да биллэн турар үлэлээх. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына мас булан дьэ ол маһы хаһан, ол маһын оһуордаан битиктээн хаһан дьэ туруоруохха наада уонна ол туруоран дьэ тэтир анньан туох анньан ол аты киэргэтэн дьэ битииһиттэри туохтан холумтан оҥорон синде барыта сиэрин силигин барытын ситэрэн оҥоробут. Ити курдук биһиги онус сылбытын үлэлии сылдьабыт. Уоннаттан биллэн турар ити өйдөбүлбүтүн, ити ытык сиргэ сүгүрүүбүтүн, ити ыһыахпытын уоҥҥа тиийэ кэпсиибит, уоҥҥа тиийэн презентация оҥоробут. Маннык биһиги итэҕэллээхпит. Хаамай биһиги айылҕаны ытыктыыр, айылҕаҕа сүгүрүйэр, айылҕаҕа харыстыыр өйдөбүлбүтүн биһиги бу аан дойдуга тарҕата сатыыбыт. Ону таһынан биһиги үлэбит буоллаҕына биллэн турар ити сылдьаммыт итинэн эрэ муҥурдаммаппыт, музейдарга сылдьаммыт бу дьиҥнээх былыргы биһиги дьоммут материальнай культурата ол араас чороонноро, араас туттар сэптэрэ тиийэн хаалбыттан ону үөрэтэбит уонна ити кэлин тахсыбыт ити каталогтарга көмөлөстүбүт. Ол сылдьан буоллаҕына ити биир Нью-Йоркка сылдьаммыт ити биир хранилищеҕа хака ураһатан булан турабыт. Ол улахана Иехолсон буола 1900 сыллаах сылдьан уонна хаалларан кээспит уонна оттон араас сири иһиттэрин көстүбэт инник биһиги таах оннук. Көстүбэккэ, биллибэккэ сытар туохтар оннук таһаара сатыыбыт. Ону таһынан биһиги биллэн турар бу саха төрүттэрэ, саха бу сыдьааннара ханан тиийэн хайдах бу аан дойдуга тарҕаммыттарын өйдөбүлүгэр онно үлэлиибит. Ол курдук буолуо холобур бу ааспыт сыллаахха элбэх биллэриилэр тахсан тураллар. Итиннэ билигин бу археология эрэ, этнография эрэ үлэлээбэт. Ити аныгы технологиянан, геннай технологиянан, биотехнологиянан эҥининэн ити элбэх үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар эбит. Ол эрэ этиилэринэн буоллаҕына бу холобур хааны кэмнэ норуот хааннарын, бу омуктар хааннарын тэҥнээн көрдөхтөрүнэ буоллаҕына биллэрии тахсыбыта бу Ной Робинзон диэн профессор Калифорнияҕа үлэлээн кини бу набаахылары кытта хахалар хааннара хэптибэһэрин суруйбут этэ. Ону биһиги кини университетигэр бараммыт, кинини лабораториятыгар бараммыт, эмиэ кинини бэйэтин хырай көрсөммүт, кэпсэтэммит, бу кини хайдах ханна сылдьан, хайдах туохтан ону билбитин, көрбүтүн, онно хайдах үлэ бара турарын итиннэ эмиэ сиһилии кэпсэтиһэн, инники да өттүгэр үлэлэһиэх буоламмыт итиннэ билигин ити үлэ бара турар. Саамай сүнньэ диэн буолан биһиги ити ыһыахтарбытын баран, ити түһүлгэбитин туруоран эрэ кээспэппит. Бараммыт буола итиннэ Саха сиригэр баар саамай ыһыаҕынан биллэр сирдэри кытта сибээстиибит. Холобур буоллаҕына бу Мексикаҕа бараммыт саамай сир киинэ диэн өйдөбүллээх сиргэ буоллаҕына бу түһүлгэбитин туруорбуппут. Ол түһүлгэҕэ тиийэммит бу 400 тахса хамаанда дьэ бу Сунтаартан тиийэн ол кинилэр үлэлэһэннэр бииргэ ыһыах тэрийсэннэр уонна Валедянин диэн куораты кытта илии баттаһаннар бииргэ үлэлэһиэх буоланнар инник бэйэлэрин ыккаларыгар договор түһэрсибиттэрэ. Ол аата буоллаҕына бу биһиги түһүлгэбит таах хаалбат инники да өттүгэр бииргэ үлэлэһиигэ ол кинилэр иннара өттүттэн бэтэрээ өттүттэн итинник бэйэ үлэлэһии барар көмөлөсөһүү. Оттон онно сүнньүнэн ол дуогабардарыгар буоллаҕына бу айылҕаны харыстааһыҥҥа, айылҕаҕа сүгүрүйүүгэ бэйэ көрдөрөн уоппуттары тарҕатааһын, холобур, Мексикалар буоллаҕына хаамай улахан бу итэҕэллэрэ календарнай туохха уонна космическай өйдөбүллээх улахан итэҕэллэр бааллар. Олор итэҕэллэр хаамай мунньустубут ол Маайа диэн норуотугар иҥэн хаалбыт өйдөбүллэрэ бааллар. Ону биһиги тарҕатыахтаахпыт. Оттон биһиги өттүбүтүттэн буолар бу айылҕаҕа сүгүрүйэрбит, айылҕаҕа итэҕэлбит, күҥҥэ сүгүрүйэрбит уонна буоллаҕына айылҕаны харыстыырга, айылҕаны бу билиҥҥи глобализация үйэтигэр улахан айылҕаны харыстыыр саамай сүрүн өйдөбүл буолан турар. Айылҕаҕа сүгүрүйбэтэхпитинэ, айылҕабытын харыстаабатахпытына, биһиги бу инники өттүгэр улахан алдьатыылар тахсыахтарын биһиги истэ-билэ сылдьабыт. Онтукпутугар улахан үлэ барыахтаах, киһи духуобунаһа сайдыахтаах, киһи айылҕатын харыстыыр өйдөбүлэ улаатыахтаах диэммит уонна оннук өйдөбүлгэ хайдах үлэлиэхпитин буоллаҕына ити уоппут атастаһабыт, оннук баран ити киэҥ сирдэринэн оннук кэпсэтиилэр бараллар. Билигин буоллаҕына ити ытык сирдэргэ сүгүрүйүүгэ улахан эмиэ хамсааһыннар бара сылдьаллар. Тоҕо диэтэххэ бу дойдубутун, бу төрөөбүт сирбитин, бу аан дойдубут биир дьиэ буоларын, киһи аймах биир буоларын курдук өйдөбүлгэ буолар биһиги инник үлэлээммит бу континеннартан холбооммут хас даҕаны холобур бу биэс континенттан буоллаҕына уоҥҥа ол представителлэр кэлиэхтээхтэр ол кэлэннэр буоллаҕына бэйэлэрин бу өйдөбүллэрин этиэхтээхтэр ону холбооммут биһи программа оҥороммут биһиги бу ассоциация тэрийэргэ үлэ бара сылдьабыт ол иһин буолла биһиги үлэлээбиппит онус сыла буолла ол иһин буоллаҕына уоҥҥа биһигини бу консультативнай сэбиэккэ киллэрбиттэрэ. Ол иһин биһиги итиннэ бастаан ыҥырылламмыт ити өйдөбүлбүтүн, ити туохпутун биһиги халкыы үлэлии сылдьабыт. Сүнньүгэр бу эмиэ ити Эллиады үлэтэ диэн оттон тугунан эрэ муҥурдаммат бу аан дойдуга тахсыынна бу дойдубутугар даҕаны үлэ барар. Ол курдук ыһыахпытын аан дойду билиниитигэр диэн сокуон оҥоруутугар үлэлэһэ сылдьабыт. Биһиги бу сүрүн тутуубут, сүрүн түһүлгэбит биһиэнэ Туймаада ыһыаҕа буолар. Ол Туймаада ыһыахпыт буолар бу биһиэхэ республикабыт киинэ, столицабыт буолар, онно республиканский статустаах буоларыгар уонна кини итиннэ сөп түбэһэр оҥоһуулаах, сөп түбэһэр коллективтээх, итиннэ сөп түбэһэр бюджеттээх буоларын курдук онно үлэ бара сатыыр. Итиннэ билигин аргыйаҕа итиннэ хомуллан итиннэ инники итэҕэстэрбитин туохтааммыт үлэ барыахтаах. Уонна инники өттүгэр буоллар билигин бу Эллээли туоҕа эмиэ ити ол эппиппит курдук континеннарынан үлэ барарын быһыытынан Австралияҕа үлэ бара сылдьар. Билигин иннэ сир буланнар, ону биһигини ыҥыраннар, онно билигин мас булуохтаахпыт. Оннук маска буоллаҕына дьэ ол эми түһүлгэ түһэрэммит, ыһыахпытын оҥороммут, Уонна побратимай курдук үлэни ыытыахтаахпыт, бэйэккэ ардыгар бииргэ үлэлэһиилэри. Уонна сэргэ туруораһаныгар буоллаан биһиги ити ыһыах эрэгиэнигэр турарбаппыт. Холобур, бу Аляскаҕа бараммыт доҕордоһуу сэргэтэ диэни турардыбыт. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕа итиннэ биһиги Аляскаҕа эмиэ сыһыаммыт улахан кэскиллээх. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу дойдубутун бииргэ үлэлээһиҥҥэ уонна элбэх ити экономическай да өттүгэр, духуобунай да өттүгэр, культурнай да өттүгэр ити элбэх сыһыаннар бааллар. Тоҕо диэтэххэ бу биһи куораппыт Ферденес куораты кытта побратимай буолан турар. Уже 30 сыла быйылды быйыл. Ол иһин булдаҕына итиннэ эмиэ ити болҕомто улахан. Сүнньүнэн биһиги үлэлиир өйдөбүлбүт буоллаҕына туох. Биһиэхэ арыый сыһыаннаах биһи бу омукпутугар чугас соҕус оннук туохтары кытта омуктары кытта алтыһатыыбыт. Холобур буоллаҕына биһиги бу Американ диэстэрин кытта алтыһарбыт диэн буоллаҕына ити этиллибитин курдук 35 12 тыһыынча сыллара атын биэрин сирбиһитинэн буоллаҕына тахханнар мааманы кытта тахсаннар оттон биэрин сирбиһитинэн тахсан тэнийэннэр бу Хотугу Америка кытыытын бүтүнүүтүн киирэн олорбуттара диэн өйдөбүл бар. Оннук научнай да өттүнэн дакаастанан, итини научнай өттүнэн үлэ барар. Ол иһин буоллаҕына биһиги итиннэ чугаспыт уонна кинилэр эмиэ чугастар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр эмиэ этэллэр бу биһиги хоту сиртэн, хоту сулустан сыһыаннаах, хоту сулустан хааннаах, сыдьааннаах дьоннорбут. Онон биһиги кэллэхпитинэ биһигини кытта итин алтыһалларын олус үөрэллэр уонна Инниккэ халкы үлэлииргэ баҕараллар. Ол иһин биһиги ити хас биирдии ити набаахылары да кытта, топи копилары да кытта, нокуоталары да кытта биһиги бииргэ үлэлэһэрдибит. Уонна ити Аляскаҕа бардахпытына эмиэ итинник өйдөбүлгэ эмиэ итинник үлэ барар. Дьэ, сүрдээх киэҥ хабааннаах үлэни ыыта сылдьар эбиккит. Онтон дьэ бу ыһыахпыт туһунан өссө ыйытаары гынабын дьэ бу атын дойдуларга ити ыытыллар ыһыахтар туох уратылаахтарый? Уонна бу атын дойду дьоно хайдах биһи ыһыахпытын ылыналларый? Уонна бу кинилэргэ эмиэ бу ыһыахпытыгар майгынныыр бырааһынньыктар бааллар дуо? Биһиги кэпсэппит омуктарбыт, холобур, ол навахылар да буоллун, копилар да буоллун, барыта кинилэр бэйэлэрэ туспа сиэрдээх-туомнаах, туспа итэҕэллээх дьоннор. Ол гынан баран кинилэр саамай сүнньүнэн буоллан бу айылҕаҕа сүгүрүйүүнү эмиэ улаханнык тутуһаллар эбит. Уонна кинилэр айылҕаҕа сүгүрүйүүлэрэ буоллаҕына, биллэн турар, бу күҥҥэ эмиэ олорон сүгүрүйэр туспа дьиэлээх-уоттаах, туспа сирдээх-уоттаах эмиэ түһүлгэлээх дьоннор эбиттэр. Уокка сүгүрүйэллэр, Тыл биһиэнин көрдөк уруубуна биир буолбакка иһин уратылардаах да буоллар иһин биир сүнньүнэн сөп түбэһэллэр эбит. Ол иһин буолта биһиги ыһыахпытын буолла кинилэр улаханнык сэргииллэр, саамай сэргииллэрэ диэн буолла кинилэр бу биһиги улахан кинилэр тотем диэн ааттыыллар. Биһигиттэн сэргэбит буоллаҕына бу аал-луук маспыт, аал-баах сэргэбитин сиэрин-туомун тутуһан туруорабыт түһүлгэбитин. Холобур туруорбутугар буоллаҕына ол Аар-баахпытын туруорар икки өттүгэр сэргэлээммит уҥа-хаҥас өттүгэр илин диэки хайыһыннараммыт уонна холумтаммытын туруораммыт, кымыспыт баҕаҕын туруораммыт уонна сиэн амылхан ааттык оҥороммут, онно элбэх тутууну оҥоробут. Сирин ыраастаан, эҥиннээн уонна оттон от тэлгэтэн, ити чэчир анньан, салама саҕахтаан уонна хаамай ыарахана диэн онно туох эбит бу ат аты киэргэтии. Аттара буоллаан сорох сирдэргэ наһаа улахан баҕайы бэчэ аппарааттар буталарбыка баҕайытык көстөллөр. Сорох сирдэргэ буоллаан эмиэ кыра баҕайы буолаллар. Онон ити биһиги чаппараактарбытын илдьэммит уонна ити ыҥырбытын сырайдаан, хайаан, уон быалаан, тэһииннээн, үүннээн итини сөп түбэһиннэрэ сатыыбыт. Уонна оттон сири иһиппитин илдьэбит. Уонна ынтах тиийэммит аны кымыстыырбытыгар буоллаҕына итиннэ эмиэ иһин ыарахаттардаах эбит. Араас үүтү аһатыахха, үүт тугун булуохха наада эбит. Сүнньүнэн биһиги кыракый холодильник курдук илдьэммит онно бу мантан кымыс илдьэммит онно көнөрдөхпүтүнэ иһин үчүгэй буолар эбит. Хастаах сиргэ оннук боробулаан көрдүбүт. Улахан 20 лиитирэ, 30 лиитирэ кымыһы оҥоробут. Уонна ыныла ол эттэриттэн булаантан ол күннэр биһиги ынах этин хорох сирдэргэ булаллар, хорох сирдэргэ оһуох, бараан этэ уонна туох эттэри буолаллар. Кабаан этини кытта туохтууллар. Онон биһиги туох оҥороммут, үтэһэ оҥороммут мунньабыт уонна алаадьылыыбыт, саламааттыыбыт, онтукпутун тардаммыт дьэ кинилэргэ сиэр-туом оҥорон бараммыт дьэ иннэ үлэлиибит. Уонна инники өттүгэр буоллаҕына итиннэ ол түһүлгэбит буоллаҕына ытык сир буоларын быһыытынан итиннэ ытыгыланарын быһыытынан кэнники өттүгэр ол дөрүн-дөрүн баран баран көрөбүт уонна буоллаҕына сүнньүнэн итини ол итэҕэйэр дьоннор кэлэннэр итэҕэйэллэр эбит хас холобур Калифорнияҕа турар түһүлгэбитигэр араас норуоттар кэлэннэр үҥэллэр сүктэллэр эбит холобур оҕолонуохтаах дьоннор кэлэннэр үҥэр сүктэнэр оҕоломмуттар диэн эмиэ диэн баар. Уонна оттон ол араас оһолго түбэспиттэр кэлэннэр эмиэ ол үҥэн сүктэннэр эмиэ онно туохтаммыттара диэн бар. Итинник элбэх туохтара биһиэхэ этэллэр. Онон биһиги туохпут үлэлии турар, итэҕэлгэ эмиэ туохтуу турар диэн эмиэ ити өйдөбүл бар. Ити кэнники өттүгэр буоллаҕына, ити били побратимай буолаллар диэбитин. Ол дьоннорбут бараннар эмиэ итиннэ кыттыһаннар олохтоох, холобур итиннэ Америкаҕа элбэх олохтоох хахалар бааллар. Онно төрөөбүт оҕолор бааллар. Ол оҕолор илдьэннэр хайын аайы ыһыах курдук бараннар сүгүрүйэллэр эбит. Уонна ол оҕолор бараннар маннык саха сирэ баар эбит, маннык итэҕэллээхтэр эбит, биһиги өбүгэлэрбит манныктар эбит, оннуктар эбит диэн өйдүүллэригэр эмиэ улахан төһүү буолар буоллаҕа дии түһүлгэбит. Уонна ити дойдуга баар сахалар мунньустаннар онно эмиэ бэйэлэрин өйдүүллэрин, бэйэлэрин бу дойдуларын туһунан кэпсэтэн уонна үөһэ айыыларбытыгар сүгүрүйэллэрэ эмиэ улахан суолталаах дии саныыбын. Ити курдук элбэх сирдэргэ итинник биһиги туруораммыт ити өйдөбүлү кэҥэтээри гынабыт. Вильям Федорович, эн бэйэҥ бу сиргэ туһунан научнай үлэлэрдээххин дии. Оттон батын норуоттарга бу сылдьыбыт бу дойдуларгытыгар биһиги сиргэбитигэр майгынныыр көстүү бар дуо? Индиэстэргэ бар тотем диэн. Тотем диэн буолар сэргэ буолбатах, ат баайыллыбат гынан баран кинилэр ол остуолба, остуолбалара буолан 12 метрға тиийэ, онтон кылгас да буолаллар. Орох сирдэргэ ол туох да дьэлэкээн ойуулаах, дьэлэкээн туохтаах, онно бэйэлэрин тотемнара диэн били ийэ кыылларын, чочуйан оҥорбуттарын уонна кырааскалаан оҥорбуттарын туруорбуттара бар. Оттон бу именно биһиги ийэрин көрдүк сэргэ диэн бу ат баайарга аналлаах суох эбит. Оттон ол сэргэҕэ маарынныыр ол тотемнай остуолбалара эмиэ араастардаах эбиттэр. Сорохтор гэннэрэ чучуйан оҥорууга иннэ ытыары даҕаны тураллар эбит уонна буоллаҕына туруоран туруораллар эбит. Эҥин араастаан туруорбут ол тотемнара бааллар. Уонна биир сиргэ буоллаҕына быраҕыллыбыт тотемнары көрө сылдьыбыппыт. Ол онтуктарыгар буоллаҕына аны туран олох чугаһаппаттар. Онтуктара улахан эмиэ туох эрэ итэҕэллээх буолаллар эбиттэр, онно быраҕыллыбыт да буоллаллар итиннэ олох кими да чугаһаппакка, кими да тохтообокко онно ыраахтан көрдөрөр сирдэр эмиэ бааллар. Инники өттүгэр эмиэ биһиги үөрэтиһээри гынабыт. Биһиги биһиэхэ даҕаны итинник харыстабыл наада буолар буолуох биһиги хас биирдии киһи кэлбиккэ бүтүннүүтүгэр ытык сирдэрбитин тэбистэрэрбит эмиэ иннэ улахан туохтаах быһыылаах. Ол ыныраа дьоннор буола олох төрүт кимиэхэ даҕаны көрдөрбөккө, кимиэхэ тэбистэрбэккэ сирдэр эмиэ бааллар. Онон Итиннэ биһи үөрэниэхпитин наада дии саныыбын. Туол кинилэр отой тэбистэрбэт чугаһаппат буоллахтарына биһиги сиргэбитин ото атын сиргэ тиийэн турарарбыт хайдах дии саныыгыный? Сэргэ буоллаҕына атын сиргэ турарааһын диэн өйдөбүл маннык. Сэргэ биһиэни кистэлэҥ буотах буоллар биһи туох даҕаны биһи тугу да кистээбэппит, тугу да хайаабаппыт уонна буоллаҕына ынтах тиийэммит биһиги бу этэрбит көрдөк ыһыахпыт уонна ытык доҕордоһуу бэлиэтигэр уонна буоллаҕына биһи турарбыт сэргэбит икки сиргэ бааллар холобур. Онно буоллаҕына өйдөбүлэ диэн маннык. 2000 сылларыттан сахалар кэлэн онно үлэлии сылдьыбыттар. Ол били американскай техническэй холбоһукка буоллаҕына кэлэннэр ол договор быһыытынан үлэлээннэр онно олохсуйбуттар. Сүөһү да көрөллөр эбит, саха дьоннаҕын дьоннор онно тарҕаппыттар баар. Бу Боотурускай улуустан үксүн Мэҥэттэн уонна Чурапчыттан барбыттар. Олор уҥуохтара да бааллар. Ол сирдэригэр буоллаҕына биһиги тыгылааммыт бу саха тыына, саха туоҕа баар диэммит биһиги онно кинилэргэ өйдөбүнньүк сэргэннэри туруорабыт. Это онно биһиги сыдааммыт баар буоллаҕа дии. Ол иһин онно туохта. Ол ыһыахха буоллаҕына ыһыах оҥорор буоллахпытына биһиги айылҕаҕа сүгүрүйэрбитин хайаан да көрдөрөр буоллахпытына сэргэтэ суох табыллыбат. Обязательно сэргэ туруоруохтаахпыт, сэргэ туохтаныахтаах, сэргэннэн биһиги биһиги Этэргэ дылы, Хахарин кытта кэпсэтэр курдук антеннабыт курдук өйдөбүллээх буоллаҕа дии. Онон били айыыларбыт биһиэни манна кэлэн кэпсэтэр курдук, уонна туохтааҕын итиннэ уонна оннук туруорарбытын атыҥыраабаттар атын сиргэ. Холобур, Турцияҕа да туруорабыт кэлин туохтаммытын да иһин булана ол айданнаары гыннаҕына гыннаатаҕына олох этэллэр бу маннык буолан эрэр маны хайыыбыт, маны туохтуубут, көннөрүөххэ, туохтуохха диэн бэйэлэрэ эмиэ оннук көрө-истэ сылдьаллар эбит. Вильям Федорович бу бүгүҥҥү кэпсэтиини Арааһа радионы истээччилэр сүрдээҕин сэҥээрбиттэрэ буолуо. Дьэ бу эн кэлэр 2020 сылга туох былааннааххытый уонна бу радионы истээччилэрбитигэр тугу этиэҥ этэй? Биһиги ити баарын эппиппит курдук континеннарга ытык сирдэргэ үлэлии сылдьабыт. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии норуот бу ытык сиргэ сүгүрүйэрин дойдутугар тапталын, патриотическай өйдөбүллэрин итиннэ биһиги түмэммит итиннэ уонна хайдах харыстынарын уонна хайдах итиннэ үлэ барарын чопчулааммыт бу уон иһинэн ассоциация тэрийэрбит саамай сүрүн сыалбыт ити баар. Итиннэ үлэлии сылдьабыт. Оттон уонна буоллаҕына салгыы духуобунаспытын тарҕатар сыалтан итини сэргэлэрбитин континеннарга туруоруохтаахпыт. Хас биирдик бу сир шарын континеныгар ыһыахпытыгар уонна побратимай көрдүк бииргэ үлэлээһиҥҥэ оннук үлэ барыахтаах. Онон буллаҕыныттан биллэн турар итиннэ туох даҕаны биһиги кистэлэҥмитин тарҕатыы, кистэлэҥмитин туохтааһын диэн буолбатах. Биһиги айылҕаҕа сүгүрүйэрбитин, айылҕаны таптыырбытын, айылҕаны харыстыырбытын биһиги аан дойдуга тарҕата сатыыбыт уонна ол өйдөбүлгэ буоллаҕына биһиги билиини кинилэртэн эмиэ ыла сатыыбыт уонна бары бииргэ үлэлииргэ, сомоҕолоһорго, бу сирбитин харыстыырга, сирбитигэр бу үйэлээх буолар бу духуобунас диэн бу киһи өйө-санаата эйэлээх буолар киһи өйө-санаата айылҕаны харыстыырга уонна өйдөбүлгэ онно дьулуһабыт уонна оннук үлэлиибит. Вильям Федорович бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна бу Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр сырдатар үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна эһиги түмсүүгүт өссө үөрэтэр, сылдьар ыыра кэҥээтин диэн баҕа санаабын этэбин. Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр.